Kari tæ waroh jait bei. Lada ym sñiawthooh pha tang kari tæ tæ dam. Tang o tip i o palat pha. Tang krum no yong kwah ko kli hap khana i o. Tæ waroh jait mut. Ym hoi tip ki, wa toh u parla toh da mut u ya bia wa ka saw ita. Ym hoi tip ki ni ki maya. Lada tip ki, tæ da la thoh bru wi, ya ka maya thoh wi. Kata tæ da sep ai nong parla. Nga da sñiawthooh kata ka saw ita la ki ko tæ. Man tiar spare ko. Oh, ong kamtæ nong bei le o. Confuse mi tæ tang phi ym khana ki waroh jait tæ. Confuse nong. Ong boi tæ chi ja bing phi na sen phi ym em chi ki pha tang ka chik le. Tang wa kata tæ chi ki pha nong. Oh, bei da chi ki nga krum ya bei le khana le khana ka mi tæ tæ. Pynyoh dai phi yu ya nong. Tæ slem tang kitæ ki bru i chuba phi i. Chon phone ka de phone. Le u slem tang katæ u i chuba. Abi ka khan yoh ka de. Nga pynchi be chiu, chiu ni u chi ko. Tip bet ko chi pyn de kai kai. Nga sa nga tip wa bej ma. U man sakhiat ma ym tip de hu. Nga sa nga tæ. Oh, itæ ma phone nga. Hello. Hoi, hei, tip phi nga? Ha? Tip phi nong number save. Tæ man le tæ dam phi nga phone tæ. Katæ ka jubab ko khlai khlai ka man jait yong u khon phi parla. Bait bait u phi em tæ sa rum em hi e u. Wan yung u tem yow ong ka phone de phone de em sñiaw yow. Tanar de phone sñiaw ka man kam ki e. Taru de bait phi tæ taru lai thuk taru chawi. Tæ. Mami tæ ma, bye. Bye. Nang yong nga khon nai tang nai to yong ko. Bun sien ka doi ma po phone ne u sñiaw man kam ki e. Ba dai ma bi nga. Ma bi nga mem kwah u pynthymmai katæ katæ di mem kwah u ong yow. To da tip dang chrai yow. Manda poro kwah u. Da tæ u ong ane yow. Manda yow da le be nya ka saw ita u da be ko. Tæ u ong ane yow. Hei, ngiah sangka kata ka lai. Khawai khon ka bru, kum tip mi le dang le khot bai ka. Hei, siang ngiah sangka. Tang ki pli ki khian ki dai na ai tæ tip bai ki i sa mar le khot ki i. Mar le khot ki pli i. Dara dam na ai tæ pait khmat i ka se. Siang thoh hi pait khmat ka ko. Man le khot khian ka tæ im bian de ko. Ya phi tæ bei. Ya, da wan mi wan ma. Wan ba wan he nong bei. Wan ba wan be kat bei phi bei. Poi ka sngi step open this jara. Wan ba phi dom wan. Ana khan. Me kan thai re ru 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 wan pan me. Kum pu em lok kum pu em khan. Ile kan thai sang ka nasib me. Kwah me me ya de yong ki biri. To ka bha ki wi. Ke yi ka bei ka tæ wan. Pan ngam to sñiaw. Ano khon tin saro ko nai mi tin chrai mi nga. Kara mi yaw re mi ka tu sawita. Tæ, tæ tin ko nai mi. Ye ka ste boy da se ko yusuk yo. Maya ka khon black man. Ka maya ka khon black man. Ri bei ka tæ na da sep. Ile sep. Tu ka bru nong bei ka bru ke ye. Mere wana ya mi de bru ke, waroh ki bru, bru skhiat hi ki bru ke de khan ban riu nong. Wa bei sniang. Man da ka khan ban riu nong ngai phi. Ngai phi nong bei ka tu ka maya nong bei. Yu sam nong. Yu ka sawita chat kor ko. Tæ le ka tæ. Mi mut tip ai tæ. Lada mut tip. Khon ma chan tip e nong i jinglong yong ki. Itæ por khunai me. Le u chngai kan o. To u tip ko da em lok o. We wa ka lok le dar u ka mut ka pynyap. Sa mi re skat wan e u chang mi tu. Daw dar u mi daw duk daw mut u mi pynyap mar ki wi daw mut u le kam tæ. Mi yu ti mi mi daw yu khli hang mi mut. Wan chang kha mi u ka sa taw yong i suk. Yong i suk skhet skhet ong e mi. Tæ dang. Pyrchang ka thok dem i. Yong ka ya khli. Mesti mesti yu thok. Mesti mesti pandi senchara. Ong ya wan ka pa ya. Mutur wan ka. Ngai mi skhet. Suki mi kiu no nong. Ngai mi nga. Kunai mi. Paman mama dai ten cher ong mi. Ngai ya nga. Uyu bro. U biar i chong kha u bru em khon. Tæ wei phlai ka le. Toh maya ka yu tæ u bru ka chibon i mem em. Toh thik yu tæ me toh u mama dai tynjet. Tang palat hi u mama dai tynjet man me. Lada ka da pynrem phi nga le, em rem de ya bei. Ong ya nga chi kyntien, ym wan i phi mynstep thoh u e synjat o tæ dam. Da wan phi tæ wan. Tip kai mi hi u lai chi tæ e synjat mi na mo. U lai chi tæ sa khawai khon na mo. Nga tæ khawai chu khon chu khot nga mo. Bei yan biang u man nga, nga da slem wa tip phi tæ. Bei ya dam bei phi wan sa nga, yu bei bei. I palan ni se nga la daw lai e sa chi tæ khawai khon. Ni bha li khot ka pli mo dam. Li khot ka pli ki bru dim tip mit le ham lai. Ham man i ka u MLA, u pli MLA le. Bun ki bru dim tip mit tip mat u tang man da em i kam ki hap wan wa u pli. Tæ hap wan i ka sa ki tæ tip mit ki i tæ li khot ki pli tæ wan i ka. Tangwa tæ i thoh, hei tæ pyndei synjat o. Toh i step, i step. Man tæ pyndei synjat i, yow lai i chat tu hi yung. Yow lai wa yow ba ma di chai tæ wa sa wa khawai khon. Yow lai pla ka na khrong nu ku em em hei tu. Ha ka sngi pyndei synjat, em step. Ri sing ak plia sang, di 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 lai mi di, ham yul ting hari. Mi le tam sneng mi nga nga le tam sneng mi para tam sneng di. Toh bei tong ong boi tæ ka lai mi sin bi se hem pia. Mem ka la bi tæ toh, bye. Ya yow wan ka khawai khon ka bru. Kam ni bi ste bru. Tam sneng ma de chna skhet o maya skhet ka tæ ka saw i taw. Tæ le dam hon. Tæ ka da em khon ka pli tæ le dam hon hon bi anong. Tang ma sniaw ka leng ka leng bru. Wa tip wa bna wa ong wa ko. Nar dang im hi mi ban chap ko, dang wan hi mi ban chap ko tæ. I u mem dor i u i i u maya ka i mi ban chap ko. Kata le klu wa ko um sniaw thu ta dam hi tu. Da khon le i bang. Ish, ish, mang ri i nai tæ ta. I u jingjar tap ko situ. I dang maya khon, jingjar i khon man ki yong i. Ka khon na tam sneng. Pha tæ. Yu peri pla sang pha. Siap bha bei ham pait ya nga. Please. Da pait phi ya nga. Da pakla jingmut phi. Tip kai pha. Phi yu ki para ki yong pha tæ daw tharai pha. Tæ ka wa slia phi ki. Ntu bin wat pa tæ bam tu di lang. Bam i first man semen ja ja ri por. Yu lu kam khlem sneng bait. Dong i bam tu hoi gam ni. Tang nai tæ ka bru phone nai tæ. Ha phone bait nai tæ. Tip, tip de chibon poi. Ile yow phi kan ni phone se. Nga yow mto the phone. Phim tip yow nga wi hi jingjar. Phi wan pyn, at please phi wan pyn confuse to nga. Yi sang tæ confuse pha. Ile um khana pha ya nga ka bei pha. Yi problem yong pha. Khana wut wut. Yi di problem yong pha. Khana yow solve ki. Mem bei bei, yow bei bei. Dip sap de ya, barkhat bei ya. Ya ka Rimi. Ado, ka bei, yow krum paka ka Rimi barkhat. Ya bei bei, suba si ya ka. Kwah ka pan map. Tip dang map hi ka nga mai. Yi sang tæ si sang u yoh sang paka suba. Hado de ting paka u pan map. Nim khana hi wet pa ma pa ya pa ktang phi bru. Nga de tu sneng i pha ong pait khon. Tu hoi pa siang si i lok. Mem tu hoi suba si i lok le le suba si paka. Ani bei mem kwah u pa siang si i ki wan i ki wan i ki lok le ni ki wan ki wan le. Tang han pa ya. Ngan da poi hi mi ya nong bei. Ym yoh sa de phi bei. Kaman tæ ym yoh sa de. Ile yu maya, ile dem bru pha mo maya pha. Tes tæ bei em tu bru maya nong. Tæ ym poi pyrkhat a. Wa han bi ya suba si ka. Ka pli ka Rimi ong i maya ka u ne. Ka ru jur yu sa ka u tu bru. Dur si ka mem de klam i ka. Pan map ka nga kli ka nga ong ka nga pynche ni daw si pynga le. Mem pynche ya ka. Han bi ya man tip ni. U tu bru nong bei. Han bi ya du dem lok du dem khan. Ka sniang sang pa ka i tæ. Chwa ka i tæ mir u bru. Kli chwa ka. Dem lok phi, dem khan phi. Kaman, kaman ngam tæ kam ni nu kli na dong cha dong. Ka daw yoh pha ka sniang. Tang ma pyrthai online ka ni tæ. Ya chem online ka yi ka yir ka bru kum rap kum sap hu. Yoh sap ai ki bru ka ni. Ya pait e hadur, hadur. Miat u tu chynrang bloi, na le u phlom. Le u han bia mane chem pyrthai. Kuro du tymmen. Tæ le chu ka yere. Han baya. Man tip chu chu. Chlang ki khon chi chi yung. Ka pyrthai online kani tæ khon. Nari bakla ka chak tæ kam tip i so chem pagi chynrang. Tæ dang em bha pa win pa tip du da em khon. Tani bei phi kynnoh bei phi, ymtoh kamtæ. Ymtoh ri online, ngam em trust ki bru online. Daw chini, nga da ngait hi ase. U yu chem phi u tu bru pyrthai hi. Lait na bru online katni. Tæ e ha yu chem bru. Kynnoh sang phi ki tæ ki online. Han phi ya nga leh chiboh tæ ya u bru tæ online. Dep ni tæ. Ye tæ mit u tu bru di online. Tæ mi ya u. Tæ lang u han phi ya. Tu bru hoi kynnoh u nga ka bru ki ya ne. U nga ymtoh ka bru ki, nga ka bru skhiat hi, ymtoh ka nongthok, ymtoh ka sukor. Yo phi bei kam ni na sa bei. Yo phi ki sa kynnoh ki bru online. Batai, batai madam, batai de pha. Lada ong phi ym poi batai de, batai de hi o. Tap sa bei de miat ne. Yo phi bei. Kani ka maya bru phi. Lada yoh i phi bru wa bha. Lada online, lada em online le bha ba yu. Tang lada yoh i phi bru du si. Du phi kynthai, du hon du phi. Tæ ma thoh phi pra jan yung phi le. Lai thoh phi yu suwi. Wan ka kam tem em yu phi. Nga yu pun sang ko tu para chnong i chong kha tæ han de klim de ban ngi thoh ang ka para chnong. Nga tæ ngam em se rap ki ni ki bru ko ang. Ham thoh bru. Cha jngai chnong. Ngam tip i jinglong yong o. Oh, daw chini. Ka jinglong tæ, kat ka jinglong hi. Daru palat chnong, palat thaw, du jan chnong, jan thaw le, u thok hi thok pik ka. Kawa bha hi tæ bha pik ka. Pha nga tæ khon de nia na wi chu wi bek. Wa toh hi suten ai wa ong pha. Ri yong sa yap, ntok snia hi wa ong phi nga wa toh wa ong ne. Nang i tæ wa thi se. Tæ pha ne wan tæ thi chem pha u tu bru. Tæ pa prang nong chem o. Tæ yoh suk o jai ne han phi ya du dem khon. Tæ ka mon ka tem em di nong yoh suk pha o. Phi mut phi dam a, dam dam de yoh suk phi nong. Daw sep ha dei khon na yoh suk pha du em khon. Phi ri nong bei. Hawa maya. Chem diu ka ta ka lak u tæ. Kumai tem chem diu ka lak u. Kitu phi bei, siang pna phi kitu ki bru wa chara ka um. Chapa preng tu por. Wa mi kitu ka bor. Oh, kam tæ kitu. Tu, siang pna ya ma. Siang pna sendai khon. Teman tu chynrang ka mun tæ. Tæ chynrang nang im mo. Tæ ki kynthai ym tip de ki che, tæ ka lak um tip u se wan em ka. Tæ du ka bei um tip u se wan em ka. Dem ni tæ sniaw si em, sniaw si em ka tæ. Nga han suba o yalang o ka rimi. Dem ni tæ han phi ya mana tæ chem o ka na nga kam tæ bro. Tæ mana tæ wa jingjia yong o tæ man. Em be se yoh suk be o man ma di wa hadu o po po wa. Chem de wa ta ka lak u tæ man da propose o nga ta nga kloi be u pdiang i maya yong o. Bha u ta bru bha bha ta phi be. Poi de che bha. Be u bha bha ngai phi bha wan o hini. Jingskhiat u thoh swa wi ki lad ki luti. Ka man u le pha ya pynbha ba ka ta ka lok pha ka yu ong pha. Yu luti pha yu tæ du dem khon.